Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Acá gorí de All Rohingya Scholar Group or zomí murubbi ókkol beggún bála asó buli. Óttu ziyán báñgi dilam, hotá yián or mazé group or nam hoití fara yián lla mazorot sair. Tóile ya kissú yián ore toskara gorí dir bái enekon. Bangla mazé óile bislécon hoó, añárar hotá mazé toskara hoó dir ya. Tóile muhtarom bái enekon, onora ei nomination loi sáiken yián ore bála gorí buzí ore dama koma lo. Ki hoitó saár de Mog ókkole, añárar loi ki goittó saár? Bangladecor hókumote ki gorí faribó? Ya bái en unor ham aiccé, zin activity goródde bái en, activities goródde bái en ókkol. Hás gorí añárar ARU Director General DG Rezauddin sábor ham aiccé, ARNAr chairman Master, Advocate Nurul Hasan sábor ham aiccé, ARNAr Vice Chairman Doctor Yunus sábor ham aiccé, baade héndilla Burukor chairman Thungkin sábor ham aiccé, héndilla Nesoling sábor ham aiccé. Ya onora bái endor ham ín aiccé diya. Onorattu ya Bangla sorkar loi engage ói aró Bangla sorkaror foramorco dibar, solla mocora dibar okto ibá. Kiyá? Bangla sorkar zette Arkan Army loi aró dicá hára ói giyé goi, ítara nize baze híyanore prokac gorer. Tóile Amerikar edde UN ore zette Moge bira firi faijje. Tóile onorar activity zedún etodin goijjíla, mumkin ba goríba, ínor kimot hoddúr faiyon de onora, híyan juab eçé aigiyé goi ya. Onora bái ende zedún bái ende baáre activity goródde bái enekol asé, hoóñijja tunnur tannur bainnar ebbari. Onora aijja 2017, 2012 lóti zedún tunnur tannur goijjó, uite ebbari yare beggún céc gorí félaiye, tummir nai. Kiyá? Ita Amerikar de UN or átot loi félaiye. UN e aiyóre Bangladecottún rasta gorí dibolla de, itarare saájjo modot goríbolla request gorí zargói Bangladecore, Mog ókkolore. Dui nombor or mazé Amerikattú duwá special minister ókkol di feçai, Arkanore azad gorí dibolla, ar Amerikar fous ókkolor advice goríbolla Bangladecottún zaga saár, Amerikar fous aiyóre. Tóile tará enkelabor mazé yó agi giyé goi, siyasotor mazé yó agi giyé goi. Añára buijjílam na, añára enkelabor mazé ficcá accílam, siyasotor mazé añárar bái en beggún age en buijjílam. Kintu ehón dekí de, bainna tunnur tannur hoóñijjar ebbari. Tóile añára tunnur tannur kúb beci goijjí, 2012 lóti añárar bái ende beca beci dura duri goijjé. Mog ókkole bari uggúa diyére ekkuare super power duniyar átot loi bori. Te ehón onora bái ende sinta goró. Onora miliyére ham goittá buli aziya hoddúrot foóñsita? Sóra zora ham goródde hoddúrot asó? Koum ín hoddúrot foóñicce goi? Ar héndilla añárar enkelab goródde bái eno, zedún bái en ókkol party gorór. Honó partyre honó Moge sári der né, Moge eri der né? Moge bekkúnore céc gorí félto hoódde. Tóile onora nizoré nize, ek gucthíre ek gucthí mari céc goittó sór. Ek gucthíre, ek gurúfor bonnai ek gurúfe goittí goittí céc gorí felór. Faida ki óilo muhtarom bái en ókkol? Faida ki óilo duniyar mazé? Gúri gari mora añára. Gúri gari Rohingya mora. Ki faida óilo bái en ókkol bábi só sai. ARSOr bái ende bábi só, ARSAr bái ende bábi só, ARAr bái ende bábi só. Onora no milonor mazé hoddúr nuksan óiye, ar añárar activity goródde bái ende bábi só. Onora zora zora ham gorí hoddúr faida gorí faijjó. Ki hoóde Mogor ikká thánar enko, ki military loi mille enko. Ki faida óiye? Ki Moge añárare sári der, honókkantu añárare Moge eri der, na Bormaye eri der? Sairó mikkáttú fuira añára háir. Tó añára bái en bekkún buzí kiyá no farir, hotá en buzí kiyá no farir? Añárattú buzón nan beci zoruri ói giyé goi. Ar ehóno no buzír dóile toba ói zaiboi dine, añárar aidde generation in toba ói zaiboi. Aidde nosol ókkol céc ói zaiboi. Aidde nosol ókkolottú honó hon no táibo, mumkin andár andár. Héndilla bái en ókkol WhatsApp e gailli, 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 gailli. Taán posting goródde bái en ókkol onora ekká bábi no sór né? Hálot keéne óibo koumor mumkin zai aró. Yián ekká bábi só na. Beggún báfi ore Allaré dhoraiyóre, ruzu ore, mumikká ore boiyó. Beggúne ettefak gorí hotá hoó. Toi ekkán añárar notija. Bangladec sorkar loi bála gorí engage ó, bála gorí miliyóre. E októr mazé zodi añára Bangladec sorkar loi miliyóre ham gorí no faillé ar honó mikkár chance no faiyum. Etolla bái en ókkol onora zin Europe, America, Ikká ikká fast food ola ókkol asó, onora aiyóre Bangladec sorkar loi hotábattá hoó, buddí do. Zar gorure te no tulile ar zone no tulibo. Onorattú aiyóre tarár hanor mazé fúcca foribo. Toi erare onora ekká buddí dibo. Ítara Dháka aiyóre zodi boi no táile kiyólla accá susar goribo né? Híyot aiyóre cíyor fuain dila gori boi táa foribo Bangladecor hókumotor dháke, Bangladec sorkaror dháke. Zarare hoó foribo, bazi ókkol añára leilla gori do, yián beci meherbani óibo. Te yián buzáite onorár dóri manúic laibo. Activity goródde manúic ókkol Amerika, Europe or mazé passport loi aiyóre dhoóñr dhoóñr ham goródde manúic ókkol to aiyóre tarare buzá foribo. Toi ene tará buzíbo. Te endilla añárar bái endin átiyar dujjó de party asé, taráttu buzá foribo, no, añára edún koñra fori dir, ín no diyóre añára kessú hom se hom faida gorí no faille ekbare bái nuksan no gorí. Nizam moi táki na. Híkka gorí buzó. Assalamu alaikum wa rahmatullah.